Al Ustadz Profesor Haji Abdul Somad Batubara, Lc., Ph.D., dan Rektor Universitas Negeri Padang beserta rombongan memasuki gedung auditorium, disambut dengan tari galombang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, aso mulo kato dahulu, tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo di bibia, dan bungka nan piawai adaik banamo sopan santun. Talayang siriah jo pinang, talatak dalam carano, di tatiang nan indak bagawa. Siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagatok mintak dikunyah, nak sanang hati si pangkalan. Kini baitu hanyo lai, jalan nan alah dipaluangkan, tampek nan alah disadiokan, mamintak kami kapado sagalo undangan, ayolah langkah ka tampek acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang, tadi ibu tu video, tapi ndak video, foto. Hadirin disilakan duduk kembali.